Aw, hong gen thei ning ei. Kei ka min pen Pa Go Lian Kap hi in ah, kei pen Tonzang ah piang in, ka pa pen Kham Khan Thang hi in ah, Sydney Kham Khan Thang zong kici maw. In, ka pa pianna khua, ko i ka pianna khua taktak uh pen Tonzang myone Gampum khua hi in ah, ka nu pen Nu Lun Lam Cing hi in ah, ka nu pen Tuikhal pan hi. Ko pen Taithul beh ka hi uh a, ka nu pen Mangson beh hi in, tua khit ciang ka zi pen Nu Hau Don Vung hi a, amah a Kham khua, a pianna khua pen Langzang Tedim myone hi in ah, amau pen Khupson beh hi. Hi in ah Topan tanu li le tapa nih hong pia in ah, ta guk nei ing. Kawlgam ah ka sangkahna pen, kei pen sangkah bel, sangkah kawikawi in, kumpi sang ah zong high school kah in, kumpi sang ah high school nih vei phi, 97 kum khat vei phi in ah ong lo, 98 kum ciang a khat vei phi leuleu ong lo. In 99 ciang in ah Kawlpi Kali Adventist Seminary in ah, Seventh Day Adventist sang ah high school kah leuleu in, Topa thupha tawh 99 kum, 2000 kum in ah KAS pan in ah high school man ing. Aw, US pen 2010 November kha tung. Na cihna tawh kizui a bel baih, bel baih lo ahi maw. Innkuan tawh, sangkah tawh hi in. A masa in ah, bang hang a ta guk nei a full time na sem lai in sangkah lai hiam cih pen, tomcing khat sang, US gam ah sang ka zoh kikna a hang khat kei i US ka tun cil a ka tuahkhak thu khat mah tawh. In 2010 November kha in ah US tung in ah, tua khit ciang 2011 September kha ciang a khat vei apartment ka inn sapna ah, tua a pen koi teng ah om ka hiam cih leh Washington State, Seattle ah om. In September kha a ka inn sap ka piak nauh ciah kha in ah, ni khat nauh ciah, a zing ciang a inn sap pia ding ka va pai a, ahih leh ka apartment a manager nu in ah, nang pen na inn sap piak nauh ciah na hih man in ah, nauh ciah cih tawh nong piak kul. Tua khit ciang hih na inn sap nong piakna pen i policy tawh kizui a, nang personal check zang thei lo ding in ah, money order tawh bawl in, money order tawh tua nauh ciah cih tawh na inn sap kha khat ai tawh hong pia ding hi teh ci. Aw, tua bang hi leh ci, kei zong ama thu bangin money order bawl in ah, nauh ciah cih leh ka inn sap pia. A tua tawh a thu hong bei lo in, tua khit kal nih khawng a sawt takteh zingsang, Sabbath ni zingsang tua ko kikhawm ding a kithawi in ah, tua ka kithawi laitak a mangkang khat in kong kiu in, ka hon leh lai khat hong pia in ah, nang pen Go Lian Kap na hiam ci, hi mai ka cih leh, ho, hi lai hong ci in ah. Tua leh ken zong hih bang lai hiam ci in, a nuai a na en in na dot nop om leh a nuai a tawh na kidawng un hong ci ziau in, tua tawh hong nutsiat. Tua hun lai a zong Mangpau Manglai thei lo in, tua ka et et leh a lai ka et phatphat leh code cih khawng kigial. A hiang a, a deihna lah a vekpi a tel lo. In tua teng pan a, tua a lai kigial teng pen mal khat khit mal khat a sentence hi nawn lo in, mal khat khit mal khat a meaning en in ah, dictionary en in ah ka et et takteh, ka tel dan ah ka apartment te in ah taya hong suai cih dan khat hi leh kilawm. In tua sungah ni 20 sung in ah nong thuk kik kul cih a kipan a, tua teng kigial. Tua teng pan a ka lungkham lua, cih nang thei lo, cih nang thei lo in, tua laitak a lah tua ka omna lui uh ah ei mi zong kitam nai lo in ah, a ku theih ding zong kuamah cih ki om khol lo. In hih fellowship kikhopna khat a, Zomi teng fellowship kikhopna khat a sia khat om in ah, tua pa sam in ah ka haksatna teng gen in ah, ka hih leh aman zong bangci ding a, vai dang khat na nei in ah, tua tawh khual hong zinsan in, hong huh zo lo, ka lungkham lua, ka cih nang thei lo. Tua teng pan ka cih nang thei lo ka hih ciang a, a US tun zawh sawt nai lo a, taya zung pan a, taisa ngah pah mah lo mah bang cih mawk ding ci ka lungkham lua i ci a thu ngen ngen. Topa hih ding, hih taya suina lai veh pen ken bangmah bawl thei lo hing, ka thuk thei om kei Topa, ka lungkham lua, ka cih nang om kei. Topa hong vaihawmsak in ci-in ah thu ngenngen. Kal khat a pha, Pasian tung pan Topa dawnna ngah nai lo. Kal khat val hong pha, nisim a thu ngen, ka lungkham lua ahih ciang a, an kam zong lim lo, zan zong ihmu thei lo. Ka lungna kham lua, ka innkuante theih loh kal nangawn a, tuibuk nangawn a pai in ah, ka khut lam vantung lam nga in khitui naptui luang a thu ngen, Topa tungah kiko. In ni 10 hong pha, Topa dawnna ngah nai lo. Hong kipia hun pen ni 20. Ni 15 ciang dongah Topa dawnna ngah nai lo. Ka lungkham lua in ah ka cih nading mahmah om lo. Hong huh ding lah om lo. Tua banga haksatna ka tuah takteh, ei mite pen i kigensiatna cih zong hi kei in ah, guai, Pa Kap in ah haksatna tuak ahih ciang thu ngetsak ni kici khol loin hong kilawi zaw lai. Hong kilawi in kuamah hong kihawh loh takteh i lungsim neu tektek lai hi mawk. Tua teng pan a ka cih nang thei lo, thu ngenngen, a lungkilo a thu ngen, sun tawh zan tawh thu ngen, nasep kuan thu ngen, inn tung thu ngen, kisilh thu ngen, ka khitui naptui mah tawh thu ngen in ah. Tua leh khatvei ka naupangte sangkahna Scenic Hill Elementary sangah Parent Teachers Conference hong om in ah, tua tengah sangsiate le nu le pate kimu ding a va pai in, tua tengah ka kamphen uh Kawlgam pana, Kawlgam Nepal te hi in ah Dawmala kici, tun zong Seattle ah, Mikang pau pana Kawl pau tawh kamphen, Mikang pau pana Spanish pau tawh kamphen, amah pen Spanish pau siam mahmah, pau nam nih tawh kamphen hi in ah, tun zong Seattle mah om lai in cin. Tua nu tawh kimu kha in ah, tua teng pana kei innkuan tawh bel kisai khol lo napi in hong huh nuam tam cin. Lah ka lungkhamna la gen nuam in ah, tua teng pana ka sangvai ka man takteh amah kiang kinelnel in ah, aw siamah aw, kei hih bang haksatna tuak ing, tua hi tak ciang ah ka lungkham hi, ka cih nang thei keng, ci a ka gen leh aman, Pasian in ama lungsim na lawng ding hi ven. Aman hong na vaihawmpih in, tua teng pana ama hong huhna le Pasian thupha tawh, Pasian in hong huhna le ama hong vaihawmpihna tawh ka vai teng khempeuh siam. In tua hun lai-a Pasian tunga ka ki-apna in bang hiam cih leh, Topa, pilna hong pia in, sang ka kah theih nading na lampi hong honsak in. Hih banga haksatna ka tuah takteh, mailam hunah kei banga pau thei lo, lai thei lo, lungkham sinkham a huh ding om lote munah ka din theih nadingin ah Topa, pilna hong guan in, ci a keimah mah Pasian tungah ki-ap in. Hih ka tuahna tung pana na sa lua ka hih ciang Pasian tung pana huhna ngetnget in, sang kah ding hing Topa, ci a Pasian tungah ki-ap. Tua teng pana, tua in ah, tua ka tuah khak, ka haksatna thu in ah, US gamah pau thei lo, ham thei lo, lai thei lo tampi tak i Zomi nu le pa tampi tak te adingin ah phattuamna a pian theih nadingin ci a Pasian kiangah ki-ap ngiat. Tua ka ki-apna tawh kizui a, sang kah ding kipan pah, sang kah ding kipan pah in tua teng pana ESL kipan. A sensang hi pah na ESL level 2. ESL pana zong ke ngiatngiat, ke ngiatngiat, ke ngiatngiat, kum 2 sung vilvel bang ESL ah ka hun bei. Tua ESL bangbang pen hih Tulsa khawng dan a te hi lo in ah, Monday pana Thursday ni ciang, ni khat a nai 3 ta pongman ta a kikah den, sang kah mahmah pongman a kikah den hi in ah. In kum 2 bang ESL kiat cih ta ke ngiatngiat. Khat veivei bang ka maizum lua ta ahih ciang a ka class khel in ah, ka siate khawng in Mangkangte kei Go hong ci in ah, Go, nang hih class a om lai maw hong ci in hong na nuihsan un, ka maizum lua ahih ciang a ka class khel mai, a level kibang veve. Cih dan khawng a ka zum luat ciang a ESL mah hi veve in ka class khel in a tua bang hi in hong thei mahmah lo. In, ahi hang Topa'n hong panpih in haksatna tampi tak kawmkal ah, 2014 ciang a college level lut thei suak ve maw. In tua college ka kahna ah, tua ciang nong dotna khat pen, na sang sum pen koi teng pana na lak hiam, nang le nang kisipna hiam ci ei hiam a taw. Tua hi in ah sang sum tawh kisai pen tua college ka kah takteh kumpi i hong huhna sum tawh tua teh ka kah to thei. Tuni ciang dong suak ve maw. USA gamah high school, bangci a high school certificate ahih kei leh high school diploma om lo a college kah thei hiam cih tawh kisai na pen hi zong, A lung bangci a, a lunggulh huai mahmah khat le dotna hoih mahmah khat hi inah. Ei mite pen inah a tamzaw inah i Kawlgam seisem dan dingah um uh a, i Kawlgam a pen tan 10 i hon kei nak le ei a dingah lampi kikhak, Kawl i lungua a kah thei lo cih pen tuni ciang dong tua seisem hi inah. US gam pen tua dan hi lo. US gamah education system pen sang pana schooling education system om inah, tua ciang home school system om. Tua khit ciang pawlkhatte bang pen self study system ci inah, pawlkhatte bang sang a kah zo kei zonga amah le amah lai simsim simsim inah tua teng pana college ah lut to ci in. Tua le high school ahi zongin, high school lo ahi zongin, high school ngah lo te, tun kei bang high school diploma nei lo, US gamah high school certificate ngi nei lo. Tua bang pen ESL kah kaina, ESL ka kahna pana ka sangsiate na nang pen tun hun tan cia ong cih takteh, college ah, college i lut ding takteh compass test kici maw. Compass test cih pen mi khempeuh high school mansa ten zong college a lut ding takteh tua compass test kila. Compass test kila inah tua compass test ah nam nih om in, compass le ESL compass cih nam nih om. In kei bang ka lak cih pen ESL compass inah, ESL compass ah pen reading le writing bek test om inah, tua pen amau i ciangtan puaih om in, tua college level puaih ciang i ngah, tua tungsiah i ngah nak ah ahih leh tua high school certificate i ke, high school diploma i nei tektek kei zonga college a kilut thei ahi ve. Kei a zong pen tua ESL pana tua lampi tawna college lut to suak maw. He ngah theihna lampi tampi tak om. In a masa inah hih federal scholarship cia federal huhna tawh kisai FAFSA zong kici maw. Federal huhna tawh kisai pen sang naupang khempeuh in uham mi hitaleh, khangno hitaleh, tun hih US gama high school a mansate nangawn in zong college a lut ding tak ciang FAFSA siau veve. In student loan zong kisiau thei, work study cinah, tua i kah nading college zong na sem inah, tua i nasepna thaman teng pen i tuition a lut thei cih zong om maw. Work study kici tua zong kisiau thei. Tua khit ciang FAFSA, federal Pell Grant zong kici. Student loan ahih leh pen sum leitawi hihna, tua pen i sang man khit cianga i khasum pana kiloh kik, tua pen loh kik kul. Tua khit ciang work study i cih pen i nasep kawma tua i thaman dingte pen tua i khasum aitang teng pen i tuition a na lut to. Tua pen work study kici. Tua khit ciang federal Pell Grant, tua pen sang naupang khempeuh deih mahmah, a kideih mahmah. Federal kumpi inah ei sang naupang khat i income hong en inah tua tawh kizui a, amau ciangtan i income, low income ah i om leh tua federal Pell Grant hong kipia. Tua federal Pell Grant pen hong piak zahzah en zang thei, san kik kul nawn lo. Nam khat panin lai leh free money suak ve maw. Kei zong Topa thupha tawh tua lampi tawn suak ve. In tua teng pana college ka lut takteh ka siate hong makaihna tawh tua federal Pell Grant pen siauh theihna ding lampi hong honsak in, a kik ciang kei le kei a siau to in tua teng pana hin tua tawh tua ka sang kahna teng khempeuh tua tawh a kisik suak in tua pen ei i san kik kul lo maw. Tua pen sang naupang khempeuh a siauh thei. Tua lo a dang scholarship pen amau college tawh kizui a, amau i college tawh kizui a gentehna subject khat, subject nih ahi zonga semester khat, semester nih a support scholarship cih nam tampi tak om veve. Tuate khempeuh siauh thak a vekpi hong kisiau thei lua. In i siauh thei ding tampi tak om, gentehna Discovery te tung pana siauhna, ahih kei leh pawlkhat non-profit organization te tung pana siauhna cih a kipan siauh theihna, scholarship siauh theihna tampi tak om, bata khat a huh om. Dena ka cih dana semester khat a huh zong om, tampi tak om maw. In tua i tak ciangah sang kahna tawh kisai pen hih tuition fee pen bangci ding a scholarship a tuamtuam kumpi a tawh kipan tampi tak om hi. In tulaitak pen Tulsa Community College ah ka subject ka laksa teng pen transfer to inah ka kahcilna himhim pen koi teng hiam cih leh Washington State Highlight College hi inah tua teng pana credit hon khat mansa in a yang kei pen denai cih sa mah bang innkuan tawh kei cia full time a la zo lo in part time a la kai cianga tua pen damdam a subject tawm lai inah hih Washington State a ka kahsa hun khat pen hih Tulsa Community College transfer inah tulaitak pen Tulsa Community College ah criminal justice major la ing in. Tua khit ciang Topan ong phal a, Topan ong thukimpih a ahih leh ka ngimna in bang hiam cih leh kei hih zeihzah cial tawh kah toto ding inah, Tulsa Community College pan University ciangah BA, tua BA khit ciang inah law school zop to theihtheih nading cih Topa phalna om le tua ka mailam ka ngimna tua hi. Legal study cin legal pen mi tampi takin tel kholo, legal study cih ciang hih upadi lam tawh kisai vive hi na maw taw. Legal study tawh kisai ah bang hanga legal study la na hiam ong ci zong om. Tua khit ciang hih legal study tawh kisai ah, hih a ci khan US i upadi gentehna bangin ah immigration law ka laksa maw, business law cih khong, family law cih khong, tua ciang civil law i cih bang, criminal law i cih bang cihte, tua ka laksa teng tungah Sydney ka hih loh hang tampi tak ka phattuampih leh i Zomi sungah bangci dia ka panpih theihna ah inah bang hiam cih leh tua teng khempeuh ka sin takte ama i a tisei a ka theih loh hang a lohthong loh ni a tuamtuam thei tuam, lohthong loh ni thei tuam ka hih mana i Zomi khat inah, bangci a buaina khat bang khat nei hen la hi leh, aw, hih pen hih ci tawn ding, hih pen hih ci ding, bang dan buaina cianga inah, Sydney te tung pan inah advice kisam, bang ciang inah advice kisam lo, bang hun ciang Sydney kawm ding, bang hun ciang kawm lo ding cihte a kipan hih lampite pen Sydney kisam lo inah, kivisian theih nam cihte a kipan a tua teng khempeuh mu thei tuam ka hih mana tua in zong hih legal study ka lakna himhim in zong tampi tak phattuamna ong pia inah, Topa thupha tawh, i mi i sa sua kei hih theih zah ciangciang tawh Sydney ka hih loh hang inah, ka panpih theihna ding lampi ong lak thei tuam, zum kilau lo tuam inah, aw, tuate a pai ding, tuate a pai ding cih i ma kiphu thei tuam maw, tua legal study ka lakna tung pan inah. Kum saupi en kei ninah nung 2018 kum ci mai ninah, 2018 kum ciangciang bang Topa thupha tawh, a pil pen, a siam pen ka hih loh hang hih ka sinna sate tungtawna Topan lampi ong lak inah, hih 2018 sung bekbek ah i Zomi sungah bangci ding ia Topa thupha tawh case bekbek ka panpih pen a vekpi a kigawm case 43 bang. Cihnopna case 43 cih ciang inah a mi in zong cih leng cih thei, a ya a mi cih sang a case cih leng kilawm zaw ei ciang maw. Case 43 bang pen, i mi sungah ka hih theih zah ciang tawh panpih in Topa thupha tawh hih ka pankhopna khempeuh ah kei i pilna hang le kei i siamna hang hi ken Topan ong ompih inah in nakpi tak gualzawhna kingah. In tua sungah court case tawh kisai inah, tia yung lam tawh kisai inah case 22 bang, bangci la man na pang thei maw. Tua khit ciang civil case ci inah, hih civil case cih tak ciang inah apartment vai cih nengneng te pawl a pen case giat, immigration vai ah case guk, tua khit ciang education lam tawh kisai ah case thum, le ciamai lam tawh kisai ah case li, tua teng khempeuh kigawm case 43 bang Topan, bangci ding a ka sep ding hong pia suak maw. Inah Topa thupha tawh, kei hih zah ciang tawh tua zah ciang sem thei suak ing. Kawlgam le US gam education system pen kei muhna ciangciang ah zong tampi tak kilamdang maw. Tampi tak kilamdang, tampi om kawmkal ah gentehna inah khat hong gen inah, tam gen leng sau lo ding ahi ciang. Hih US gam ah pen practical tam. Kultui a, Kawlpau le kultui ei le ei a i va phuk. Sangnaupang i hihna tawh hong kiphusak, hong ki-ensak, hong kimusak, hong kilawngsak cih tam maw. Gentehna Kawlgam bangah tan 10 khawng ciangah teihpan i sin takteh a van kinei zo lo i ciah teihpan kha lut pong inah tua a dat pawng teng khe a man kian in hih teng pen tua lawng kei vo hong kici lai ahi ve. Hih US gam ah pen tua hi lo. Hih US gamah pen practical i bawl takteh sang naupang khat in i bawl ding teng khempeuh a vekpi a na kinei. Na kinei in kibawl pah ziahziah in i khut tawh kibawl in zong kikhial lele maw. Cih dan ahi ve. In Kawlgam le US gam hih nambat khat a kilamdanna. In tua khit ciang gentehna kician khat bang, business law ka lak lai-a, amah business law sungah zong a court system tuamtuam om in ah, tua teng pana ko a dinga lesson khat ahi. I court case tawh kisai ka sin ciang uh a, kal khat sung sang kikah lo. In ka sangsiate un ah tun court ah va pai unla, thu va ngai un. Tua ciang court na pai tak uh teh, case bang lamte va ngai ding. Ci-a, tua bang, tua bang case te a lut lo ding, tua bang case te bek a lut ding. Tua teng ah va lut unla, na muh khempeuh uh tua teng pen statement hong gelh un. Na ut uh leh tia tu ci te na hopih thei lo va hopih unla, a tuamtuam na sente na hopih thei lo va hopih unla, tua khit ciang na tua na muh khempeuh uh, statement gelh inla tua hong submit un, ci-a tua pen exam hong kipia. Tua hi tak ciang ei zong tia zung pai in ah, ei kudai a tia zung va pai in, tua teng pana, amau hong hilhna tawh kizui tua case amah docket kici in ah, tua docket ciangah bang teng kibawl hiam cih leh, tua a case nisima nai bangzah hun a bang case teng kina kha ding, bang koi teng court room number bang case teng kici ding, thu kisit ding cih teng a docket sungah om ai cia tua teng en in ah lut ding a hong kiphalna mun ah va lut a tua te thu va ngai. In tua teng pa i muh teng khempeuh pen en assignment bawl kik cih khat. Tua khit ciang a, a dang khat ah, Introduction to Law ka sinna ah, tua teng ah zong tua lam tawh a kibang mah khat hin. Tua teng ah pe a diak in ah hih case paizia, the rule of law cin, ai kei leh the law of court kici in ah, hih thu khat, case khat om takteh a paizia koici dan ciam mah tawh. Step masa bang pai, discovery bang, discovery om, tua ciang motion om, tua khit ciang pre-trial om, tua ciang trial om, tua khit ciang a, jury tawh kisai cih dan a kisin tawh in tua a kisin takteh ka siapa un a khan sungah court dan a hong omsak in, court dan khat kinei in ah, tua ciang tia tu ci pen siapa, tua khit ciang recording a om pen sang naupangte nih, tua khit ciang sang naupang khat in ah telu sih ni khat vei ta sem ding, tua khit ciang taikhan sih ni khat vei ta sem ding. Tua dan a hong ki-omsak. Tua khit ciang a case khat hong kibawlsak. Case khat hong kibawlsak in ah tua case pen tengta neih dan a, tua case khat hong kipian tua case pen tun kei leh ciang a kei pen, telu sih ni hi ta. Telu sih ni ahih tak ciang ka gamtat ding teng, ka thugen dan ding teng cih teng, tua teng pen practice a hong kicisak. A man a man kei zong a maw. Tua khat ka man khit takteh ka tavuan kik pen bang hiam cih leh, taikhan sih ni ka hih kik kul. Tua taikhan sih ni mun a ka om kik takteh, tua defend lawyer khat ka hihna tawh koici dan defend ding cih tua kikal a, upadi teng khempeuh pen amau a hi thei zah ciang tawh ko i level tawh kituak a tua teng pen hong lemsak in, a nih hong kibawlsak cih dan in. Tua dan a practical a tamzaw kinei. Khat veivei leh lah kal khat bup video ki-en zel. In a ya tua teng pen deihtak a study kibawl zel cih dan hi in ah. Kumpi a bel Kawlgam a bel college kah lo kai ciang bel bangzah ciang diam bel thei kei. A yang kei theihna ciang ciang a bel Kawlgam le hih US education system a kilamdanna pen tua a zong tampi tak kilamdang sang. Tua khit ciang gentehna bang, case law khawng sin in ing in ah, civil law khawng i sin takteh, let's see, bangci dia, tia yung a lai case study laite mah kisin ngiatngiat in ah, tua court laite mah tawh na kisem ngiatngiat in, research khawng i bawl takteh tua bang mah kibawlsak pah in. A pualam a te sep practical mah hong kisemsak. Tua khit ciang tua semester hun sung pen hih legal research website te hong kizangsak. Hong kizangsak in tua teng, tua bang pen amau sangte in ah tua website, research website a zat nading a kha khat 10,000 bang a piak huai ve. Tua hun sung hong kizangsak cih dan maw. Tua na practical a i zat tampi tak om. Gentehna bang immigration law bang hi leh, immigration law ka lak ciang a, immigration law ka lak hun sung uh sang naupang khat ka hihna uh tawh hih American Bar Association ah member hong kilutsak. American Bar Association ah member hong kilutsak in tua teng pan a, Ei in bangmah i va sep theih lo a, tua tengah meeting khong bang khong om leh, activities khong om leh i kihelna dia tha hong kipia cih dan. Amah County Bar Association cih khong kilutsak. In te a tu cite tawh, Sydney te tawh thih tui muh tampipi hong kineisak. Tua suak ve, tua dan. In kei i muhna ciangah dena na dotna tawh kizui a, Kawlgam education system le hi US education system a kilamdanna. Tua ciang a tawpna ah i Kawlgam bang pen sang kahkah in ah, laivuanpi kiphi in ah, laivuanpi ah i kial leh kum khat khempeuh, i sangkahna khempeuh a kikia hi ziau. US gam ah college system ah bang tua bang hi lo. In laiphi zong om. Man hong kipiak pen attendance ah, ei Kawlgam lah bang hi leh cawngkhaw siangah i sangkahna tung pana percent bangzah hiam khat hong kipia. Engsa i bawlna pana, assignment i bawlna pana percent bangzah hiam khat hong kipia. Laiphina pana percent bangzah hiam khat. Tua ciangah class activities participation cih in ah, class sung khat activities dena ka gen tua court pai khong, bangci dih a, te a lu sih ni sep cih khong, te khan sih ni sep a i kineih khong pen class activities hong kipian, tua tung pan man hong kipian. Tua teng khempeuh a kigawm a 100% hi pan ahi ve. Nam khat bek hi lo maw. Ci la khat veivei bang laiphi le i laiphi bangmah a thupi lua hi khol lo. In tua dan a practical pen amau thupi sa zo. Tua a zong bel kilamdang a maw. Tulaitak US gam a a khang kheto ding bangci dih a khangnote pen tha ka piak nop mahmah bang hiam cih leh pilna mahmah thupi i sak ding le pilna mah i hanciam ding. In khangno tampi tak high school man in ah, high school a man khit takteh company khong a na sem in a sang maban zom nawn lo cihte khong zong pen pammaih sa mahmah. Bang hang hiam cih leh hi US gam ah low income hi zong a sangkahna scholarship ngah a sang i kah theihna ding lam tampi tak om lua. Tua zong pammaih. Tua khit ciang a diakin ah kei pen hi upadi lam major ka hihna tawh khangnote tha ka piak nop ah, tua khit ciang nu le pate mahmah zong tha ka piak nop ah bang hiam cih leh, ei i Kawlgam ah, i Kawlgam a beisa kum tampi sung i Kawlgam ah upadi sumuyui pen om lo lo liang ahih ciang a, thumanna le cihtakna cih ding hi a, justice pen a hoih om khol lo. In hi upadi zizia lam tawh kisai bang pen ken bel bang ciang kisem cih bel tel ken, ahi zongin ah a kigenna ciangah upadi tawh kisai pen Sydney te khawng in a zuau bekbek kizang cih khawng thuman kizang khol lo. Ahih manin ah Kawlgam bangah Sydney te khawng pen kilipkhap in zuau thugen hi, zuau bawl hi cih khawng dan a kilipkhap in, i tua lungsim tawh US gam i tun takteh US gam a Sydney te khawng zong i Kawlgam zah ding bangmah a kituat kha mawk. In US gam a pen tua bang hi lo. US gam pen thumanna le upadi mah tawh a pai ngiatngiat hi na. Tua hi tak ciang a khangno khangthak te na, mi tampi takin zong hih upadi lam tawh kisai, law lam tawh kisai ahi zongin ah, Sydney lam tawh kisai ahi zongin ah, tua lamsang bang khangno tampipi in ah hong lunggulh in ah, hong lunglut in ah, hih bangci ding hi a, Department of Justice lam khawngah a kihel zo tampipi om zo hen la hi leng, nakpi takin ah lunggulh huai sa mahmah ing. Tua mah bangin ah zong khangnote in zong tua lamsang zong hong lunggulh thei uh leh va kisawl thei bel hi kei in ah lunggulh huai mahmah sa ing. Bang hang hiam cih leh US gam nasem khasum tam lakah, a tam penpen lakah siavuante, doctor-te, tua ciang lawyer-te zong ahi ve, US gam a khasum tam a kiciamteh. Hi in ah, hih US gam a lawyer a sem khempeuh pen khasum tam vive a pai ahi ve. Hih US gam a mihau tampi tak pen amau pilna tawh a hau tampi tak om. Lawyer hi in a hau tampi tak om. Cih hi mawk ahih tak ciangin ah Zomi momno khangno tampi takin ah pilna lam zong thupi sak in ah, hih upadi lam, Sydney lam zong tampi tak hong lunggulh a, tampi tak upadi lai a lau tampi tak i om semsem ding pen nakpi takin a tha pe nuam ing maw, khangnote.